Tui ta nao phă roi an ninh ñu lĕ. Tơma ñu trŭn tơ mơ̆ng Hà Nội dih phă pơrai ta. Mă abih tơm. Yua kơ tring kơ anŭn ñu tao rai lŏ hŏt, mơi ngin jĕt lŏ hŏt. Keo wê, keo đet, keo prŏng, čuh abih yơh. Čuh abih yơh. Kơ čuh lŏ hŏt, kơ keo, kơ thâo krăl keo ƀang lĕ. Kơ thâo krăl keo mơ̆ wê lĕ. Dăng. Čuh lŏ hŏt, ngă thuốc lá anŭn čuh lŏ keo đet, keo prŏng čuh abih yơh. Ƀu keo tơpă, ñu ngă tao rai anŏ sưng mŏk. Thơ, anŏ sưng gô, ƀu ñu wă abih. Tơ ƀu hmâo krư̆ Yuan hơi. Kơ anŭn čreh bĕ ta. Tơkeo ñu tơkeo bĕ, ƀu dŏ mă krŏng kơ ta ngă hma anŭn, tơkeo mă čreh, čreh mă trŭn anai anŭn. Ta phă. Phă rơ̆ng ñu lĕ. Ƀu ñu mă krư̆ ta, mă čăm piêng ta, mă phak prăk. Ta tơmô ñu trŭn ta tơmô tơm phak ñu, tơmô tơm krư̆ ñu. Ñu anai mă mrâo anai. Ñu ngă ñu lĕ hmâo kiểm lâm ñu lĕ. Kiểm lâm kơ hmâo keo prŏng lĕ pơtram kiểm lâm lah. Anŭn lah arăng bảo vệ rừng lah, rừng bảo tồn. Keo kơ ƀuh, wê lŏn tai. Keo ta. Wê lŏn tai. Kơ mơi ti anŭn, hình nghiệm lâm trường čeh hma lah. Čeh hma sang lâm trường đĭ kơ tlâo tlât lah. Tơ mơ̆ phak mă 50 triệu, dŏ ngă bruă kiểm lâm dơ̆ng mơ̆. Bruă čreh bĕ ta, ta mơnuih pô lŏn ngă hma tui tơ lĕ. Tơ mơ̆ sa hai sa tơ mă krư̆ ta, ƀuh yơh, yom tơlơi ngă. Yơh ngă kơ tơ kơ, yă năp phao kơ tuang. Pô lĕ hma kơ lĕ. Mă ih dih kơ lĕ ƀu klŏng lŏn, kơ čang mă. Ƀu kơ đĭ dih kai kơ anai kai hma, anai tĕ mă hma dơ̆ng ĕp yơh anai. Tiăm lĕ ta, lĕ kơ dơ̆ng čong người thi hành công vụ, ƀuh yơh tơlơi ñu ngă. Anai kơ tĕ ih ƀuh dơ̆ng. Tui ih hăng pran, ih pran jua hĭ anai hŏ. Ih kiăng Yuan anŭn tăm hiư̆m ih kiăng blah hă ƀôdah kiăng nao tơlơi pơphat kơđi tơña đơr đôč. Tui hăng kâo mĭn anŭn lah kâo lĕ ta nao tơlơi đaŏ anai lah kâo čang arăng phat kơđi brơi lui anŭn kâo mĭn. Samơ̆ anŭn pran, tơlơi ñu ngă kơtang kâo khư đơi anai yơh čar Israel kâo ăt ƀuh mơ̆n. Čar Israel ñu ƀu lui ôh. Khŏm tuh yơh, ngă wĭt yơh. Anŭn kâo ƀuh. Samơ̆ anăk met wa khŏm tuan ta mơ̆ng 2001 truh 2004, 2008 truh ƀơi anai anŭn. Jing tơlơi ñu lĕ. Tơƀuh pơkơdơ̆ng glaĭ kơ lăng. Anai anŭn tơlơi ñu, tơlơi mĭn ñu anŭn. Anai tơlơi lu lu lĕ đaŏ Ơi Adai, ta kơnang Ơi Adai yơh. Samơ̆ Ơi Adai hrih lĕ mjing lah Adam hŏ. Adam kơ anŭn tơkeng hrơi kơ ană tơčô plơi pla ta hĭ anai. Pô lĕ čang Ơi Adai kơdơ̆ng mơ̆, kơnang kơ Ơi Adai brơi Ơi Adai dơ̆ng mơ̆ čem trŭn sai kơ ta. Mơ̆ tơm yơh anŭn. Ta tơkeng hrơi kơ ană plơi pla ta dơ̆ng. Lĕ anŭn ta lui či ta dơ̆ng Ơi Adai hrih mjing brơi leh mơ̆ lĕ anŭn. Anai thâo tơguan Ơi Adai kơ čem ta dơ̆ng lĕ. Anŭn yơh. Adam kơ rai leh. Mơ̆ anăk ơi met wa ta, lĕ met wa ta anŭn, ta dơ̆ng tơkeng hrơi dơ̆ng. Rai ta dơ̆ng anăk neh ta dih dơ̆ng, anŭn kâo ƀuh kâo dŏ pơmĭn. Yơh, yơh. Tơ mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ, kơnang kơ Ơi Adai yơh, Ơi Adai kơ ta, Ơi Adai lĕ mơ̆ dŏ tơm ta mơ̆ tơlơi mĭn. Samơ̆ anăk plơi pla ƀôn sang ta ƀu mơ̆ tơlơi mĭn, lĕ kơnang Ơi Adai lĕ mơ̆. Tơlơi đaŏ anŭn čang mơ̆ tơlơi thâo, tơlơi đaŏ anŭn čang mơ̆ tơlơi mĭn. Tơlơi đaŏ anŭn ta ih lĕ Ơi Adai ta nao. Pô ta djai lĕ ta ih lĕ Ơi Adai, mơ̆ mơ̆ ƀu nao tơ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh duah, kâo tơña sem, tơ abih bang mơnuih ƀôn sang plơi pla ta. Pô ană plơi pla mơnuih ƀôn sang tŭ ƀơi lŏn tơpơngư dih. Ñu tŭ čang tŭ guôn. Lu ană plơi pla tŭ čang tŭ guôn. Čang anŭn tŭ čang tŭ guôn. Lu tơlơi tlih tơnap ruă, tơlơi čăm biêng. Lu ngă măm dih, đĭ dih klŏng lĕn mă. Lu mơta yơh Yuan ngă kơ ta. Đa anai răp sŭ sĭ. Phă Thái, phă triệt sản bih. Yua đa sĭ Kampuchia, sĭ Trung Quốc, lu mơta yơh ngă kơ ta čreh bĕ. Ta mơ̆ng đưm đă rơ̆ hlâo ta tơmơ̆ bruă anŭn lah. Tui kâo ƀuh lah. Tui ta rai ta anai. Ƀuh yơh, anai kâo ƀuh mơ̆n, kâo đĕ kâo ƀu thâo mơ̆n. Ƀu gơ̆m bruă mơ̆n. Yơh arăng samơ̆ tơlơi lĕ anai, yơh tơlơi. Kâo ƀuh čơmơl, kâo ƀuh yơh lĕ, kâo ƀang čơpăk brơi. Ta ƀuh tơlơi tlih tơnap ta ƀu ƀuh ƀu eo anŭn anai arăng thâo krăn. Tơlơi anai čang kơ arăng krăn, đing jing brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn. Čang kơ lŏn ala arăng drŏng sah rơgơi, đĭ kơyar hrup arăng kơ ană plơi pla ƀôn sang. Arăng krăn đing jing brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, tơlơi anŭn kâo ƀuh duah kâo čang. UN Liên Hợp Quốc quốc tế mơkra brơi, pơđing jing brơi. Tơlơi anŭn. Lĕ ta lĕ mơ̆ tơlơi khĭn, tơlơi dih anŭn lĕ mơ̆ pha kơtuang lah. Tơlơi pơbleh ngă lah yơh, yơh čar Israel anŭn. Tui kâo mĭn anŭn. Tui kiăng anŭn. Tui kâo čang kâo. Kâo ƀu lui ôh, arăng ngă kâo lah kâo ngă wĭt yơh. Anŭn kâo tui kâo mĭn. Ta lu mơ̆n ană ƀôn sang ta mơnuih mơnam ta. Đa mă yơh tơdah lĕ mă yơh prao thơ, tơdah mă yơh anŭn tui kơđai kĕ wĭt lah. Ta mă ta kâo lah. Tui anŭn mơ̆n anŭn tơl sang ta. Ƀu khô ñu lĕ đen nhà ông già phải đánh ñu lĕ lah. Ƀu khô lĕ lĕ lah. Tơl anai lĕ Yuan ñu hơi lĕ anŭn lĕ truh ta tơm ta ƀu đai ñu hă. Phă pơrai ta, mă lŏn ala ta, sĭ lŏn ala ta hă. Thuê sĭ Trung Quốc dih dih ñu sĭ hă. Pơsĭ lŏn ala ñu, sĭ lŏn ala ta lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Ôkê, bơni lu. Yua anŭn anŭn mơi, đơđeh mơi ču ră ruai anai ñu tŭm klôm leh, abih bang ta thâo, anai ñu ƀu kiăng tah, Yuan kâo kiăng blah yơh. Blah yơh. Blah yơh. Blah yơh. Ih dơ̆ng wa ñu dŏ, mơ̆ng mơnit dơ̆ng. Tui pran ih kiăng hă anai ană ƀôn sang ta tơnap ih dih yơh. Lŏn ala abih kiăng tâo djel, ană dăm, ană dra ta djai abih yơh. Ƀing rơgơi, ƀing kơnâo kơnăk djai abih lĕ ră anai. Dŏ pơ Mi djai pơ Mi, dŏ Việt Nam djai Việt Nam. Pơ ta dah anai hiư̆m pă ih mĭn ta kiăng arăng ƀing tòa án tối cao mă bruă pơ kơ ta lĕ. Dah tòa án tối cao ñu lĕ tui hloi gih kiăng, hiư̆m ih mĭn. Tơlơi anŭn snei kâo ƀuh hlăm kâo hŏ. Ñu lač hĕ, ñu mơ̆ lač hĕ, ƀiădah tơlơi kâo čang yơh, kâo lač yơh anai. Ñu lač kơnah Yuan lač mơ̆ lŏ vòng vo tam quốc, mơ̆ lŏ dŏ lač dlông, mơ̆ lŏ mơdhang ôh. Kâo čang lĕ brơi hlơi mâo tơlơi dưi blah Yuan yơh. Blah yơh. Blah yơh. Tơdah ñu pia ñu yêu cầu kâo tŭ mă nao. Lĕ mâo khan mâo ling mâo nao bĭt. Kâo sẵn sàng nao yơh. Mâo mâo hlăp ôh. Mâo mâo lŏ hlăp kơ ñu, mâo lŏ čang ôh. Hrăp leh yơh. Djŏ hlơi pô lač dŏ ih mŭt ñu lač. Khan ih mŭt djŏ leh. Ƀiădah jih tơlơi blah drơi, drơi ƀuh leh mơ̆. Ñu pia sĭt drơi ƀuh. 201, mâo tuôm dua rơbâo kơ phao. 204, mâo tuôm dua rơbâo kơ phao. 208, 2012 mâo ƀuh. Kăn ƀuh leh mơ̆. Ƀiădah 2023 anai ih ƀuh leh. Anŭn yơh tơlơi blah ñu pia mở đầu tơlơi blah. Leh tàu sân bay USS Ronald Reagan nao tơ Đà Nẵng. Ih ƀuh yơh. Stuh 20 boh dêh khir. F-35, F-18, F-16, B-52 mbĭt. Anŭn ñu lač CIA tạo dựng nên ñu lač. Ti dlông rŏng lăn lĕ blah dua boh să. Ti ngoài khơi Đà Nẵng, tàu sân bay. Mâo mdê hŏ Israel ruai anai lăng. Leh Hamas nah anŭn dua boh tàu sân bay nao yơh. Leh bắt đầu plĕ bom tŭk tŭl tăm yơh. Mi lač tăm yơh kơ Hamas, kơ Iran, kơ Hezbollah, kơ dŏ Liban. Ta hlơi pô blah Israel arăng mă kơ kâo. Ti čŏng. Israel plĕ bom djai truh kơ 13.000. Riêng hđeh truh kơ 5.000 leh. Ih ƀuh yơh, mâo mâo pô dưi kah. Snăn hruê anai Israel mdei mă hruê, brơi ñu ba wĭt kon tin êlâo. Leh anŭn lŏ blah dơ̆ng, ƀiădah jih jang êlan ñu đuaĭ Israel kơwang tar leh. Snăn mơ̆ kâo čang hruê anai. Tơdah dôk blŭ nanao, dôk lač nanao. Ñu ƀu hmư̆ tah. Ñu mâo lŏ mđing ôh. Tăng ih lač kơtang mă krư̆. Ih ƀuh yơh. Drơi ƀuh msĕ si krĕč ƀuôn yă drơi dlăng hŏng aduôn ai hŏng Liên Hiệp Quốc anai yơh. Ñu mâo mă ôh drơi mĭn. Ti msĕ dŏ nik ñu ksiêm mĭn lač ur tơ anăp boh mnŭ anŭn djŏ ih dih. Liên Hiệp Quốc lač lač mang mơ̆ ñu lač gơ̆ mâo hmư̆ ôh, gơ̆ kăn thâo mjing leh mơ̆. Poh ih pơkŏ Yuan ih kăn thâo poh leh. Ih ƀuh yơh, Yuan mă ih dih thâo tuč. Ih ƀuh yơh, thông tin báo chí ta mĭn nao đại sứ Mỹ ta trŭn trực tiếp ƀơi sang krĕč anai yơh. Kăn huĭ leh mơ̆. Kăn đing leh mơ̆, mă mơ̆. Anŭn kâo tơña ih dơ̆ng sa kơtrĕč anai dơ̆ng. Djŏ leh wơ̆t. Tui ih ƀuh ră anai mơ̆ tui anai, arăng dah djai anŭn brơi arăng brơi blah, hiư̆m pă ƀing ană ƀuôn sang ta. Ñu djai tơ mơ̆ jing, djai tơ mơ̆ Yuan anai jing. Tơ ih dah ta ih dlăng phương hướng ta blah kơ dih anai. Djŏ leh. Ih dlăng, snăn ih dlăng. Ƀiădah lĕ, ih hlâo kơ tơlơi djai anai ñu mâo hdră. Mâo hdră mơ̆. Mâo hdră, ñu mâo mâo dôk snăn ôh. Ih dlăng kơ arăng blah Irak. Lĕ ih dlăng kơ phung dŏ ñu pia dŏ, ră anai lĕ Ukraine hŏ. Dŏ Ukraina ñu iâu, Ukraine ñu iâu mơ̆ U tức là gọi tắt anŭn dŏ United States ñu lĕ USA anŭn. Ñu iâu tức là liên bang Ukraine anŭn. Liên bang Ukraina. Ukraina anai, Gruzia anai. Ih hlâo kơ Nga blah Gruzia si ngă. 11 boh, dŏ 18 boh tàu ngầm Mỹ anŭn. Wơ̆t tàu hạt nhân. Ñu nao ba AR-15 roket djăp mơtam yơh. Kơ phung dŏ phe, dŏ đối lập tĭng kơ ñu anŭn. Dŏ George W. Bush 201 ih dlăng. Ih ƀuh yơh. Cuối cùng si ngă, 201, 208, 208. Cuối cùng tăm Nga dlăng jum dar lĕ khan jing wơ̆t Mi mbĭt anŭn. Ti Gruzia djŏ ti Ukraine ôh, dŏ mă 208 anai. Snăn si Nga ngă. Nga nao bảo vệ dŏ Nam Ossetia và Abkhazia. Ƀuh yơh, dua boh tỉnh anŭn. Snăn. Khan ƀuôn sang tơ anŭn mơai mơtam yơh. Phao leh mơmang. Ñu nao mŭt tăm bắt đầu blah ih gơ̆. Drơi ĕp snăn mơ̆. Ih dlăng kơ Campuchia anai, hŏng Mi leh mơ̆ anai ƀuh yơh. Leh anŭn ti anôk, drơi ƀuh anai. Thái Lan anai Mi leh Campuchia ñu nao plĕ tơ anŭn drơi giăm yơh. Hŏng drơi pơtăk nông, pơtăk lăk tơ dŭm leh 70 mấy cây. Guai kơ leh či kơ. Guai kơ leh. Ih ƀuh yơh. Snăn ih hlâo kơ tơlơi blah một phần drơi công nhận drơi djai, nhưng mà drơi mâo čar. Ƀiădah cái sự bảo vệ arăng, arăng tính toán dih leh. Snăn yơh. Drơi mâo huĭ ôh. Dưi ñu ngă, drơi djai, ƀiădah với điều kiện arăng nao, leh drơi dưi blah mơ̆, ih hlâo kơ ñu mčah, ñu mtuh leh, arăng mâo hdră leh. Msĕ si drơi ƀuh, msĕ kơ leh Gruzia anai gơ̆. Msĕ Kosovo anai gơ̆, arăng mbĭt leh. Snăn anai drơi mâo huĭ ôh. Snăn anai drơi bi hmăng snăk, kâo dôk mĭn tơdah ngă nanao hŏng tơlơi ñu pia nhân quyền, nhân quyền, nhân quyền. Djai luč ai mang, msĕ ai khua ƀah mơñul anŭn. Đốt tui yơh. Čô čĕ rŏng rĕ rŏng rai jih yơh. Ngă msĕ si gơ̆ anai kriêng ngă 79 anŭn sa heh anai. 3 met ăt mtuh mơ̆ huĭ djŏ pô đôč hŏ. Ih hlâo 1000, ih dai 1000, ih găk bŭt tơ čar Mi dih. Ih ƀuh yơh. Bơ ơi khua păn kŏ ih Pham Ƀing Ñuôl, adih lač djŏ, ơi khua krŭ, adih lač hai, adih lač thâo, hrơi anai dŏ hia anŏ ơi khua. Hlơi pô pơmĭn ơi khua păn kŏ ih Pham Ƀing Ñuôl mơ̆ tơmĭn ôh. Nhân quyền, msĕ snăn yơh drơi hrơi anai. Tơdah drơi dŏ ngă anŭn nao. Tức là luật nhân quyền dŏ hlăm drơi, drơi mơ̆ huĭ ôh, mơ̆ hmâo pô jhŏng ngă, mơ̆ hmâo pô jhŏng bi rai, mơ̆ hmâo pô jhŏng anŭn ôh, drơi mĭn snăn yơh. Luật anŭn ngă kơ drơi, drơi hriăm yơh, drơi ƀuh yơh. Ñu tôn trọng hĕ, ñu mơ̆ tôn trọng ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ tôn trọng, ñu mă ih, ñu krư̆ ih, ñu pơdjai ih, si thâo ngă. Anŭn. Thậm chí, drơi ƀuh, msĕ si ơi khua păn kŏ ih Pham Ƀing Ñuôl. Mơ̆ hmâo djai sa čô ñu ôh, djai bơrơwăt čô ñu. Đai đeh ñu pia čô čĕ rŏng rĕ rŏng rai, đai ană djai jih ngŏt ưn wăt tâo ñu ƀuh. Tơdah ñu nao vũ lực, ñu chưa chắc djai. Mơ̆ lĕ pă. Blah yơh. Ih găk anai kriêng anŭn. 100 ih hlâo, ih hlâo 1000 ih dai. Phao tuang ai. Ta ñu čŏng nao mă, ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆ tơlơi anŭn. Ta đơ ƀuh yơh, ta kơ ƀuh anŭn dlŭt hlŏng rơmah. Dlŭt hlŏng, lĕ pŭt arăng plư. Ih đan nằm trong cái khuôn khổ ñu ƀuh hrơi anai. Lĕ ih hriăm lĕ luật ñu. Ñu cai cấm ih hlăm anŭn lŏ bi mưč hơdăng drơi. Ih ƀuh ñu lač, nếu mà anh đòi tự trị là được, nếu mà anh nói anh độc lập là ñu lač arăng lač khủng bố. Ih ƀuh yơh. Ñu cai cấm lĕ hlăm anŭn. Ñu brơi ih ƀat tự trị, ih quan ñu. Brơi ih dŏ mbĭt hăng mơi, tức là ñu điều khiển ih. Ih ƀuh yơh. Ñu dưới tầm tay ih, ñu dŏ ih djip ih rah ih, ñu dŏ ƀơ̆ng ih, ñu dŏ gai ih. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ brơi ih thoát. Sĭt arăng krŭ lĕ độc lập yơh. Bi tơdah ih čang hai tự trị, bơ ih nao mơnah lĕ R15 lĕ anai ih djă, ngày 11. Quốc tế arăng dlăng anai, ih dùng vũ lực anai. Ih khủng bố yơh. Bơ ih lač lĕ mơ̆ djŏ ôh, ih dêh tòa án phat đi. Trọng tài quốc tế phat đi. Bơ khă arăng lač pô anai, ñu khủng bố, ƀiădah bi ih ksiêm lăng. Bi anôk ñu nao mơnah, ñu nao mă anôk mah arăng hĕ, ñu mă mơnah, anăk tơm ira arăng tui lan hĕ, ñu mă anôk prăk mah arăng, anôk prăk đô arăng hĕ, ngân hàng arăng mơ̆ hmâo, ñu mơnah chính an ninh, anôk kơtư̆ juă, anôk nao čuk sang, ƀôn iam tă, nao biêng sang, nao tuh ia axit, nao hủy hoại, djuai ana drơi ƀuh yơh, anŭn tội diệt chủng. Ñu nao mơnah djŏ, anŭn Mi lač mơ̆ djŏ, mơ̆ djŏ khủng bố. Ih ƀuh yơh, arăng tách ra không phải. Bơ ñu lĕ, tự trị kơ ñu lĕ. Arăng mơ̆ yap khủng bố, độc lập khủng bố tăm. Lui hmei công bố, hmei báo cáo hŏng msĕ si ñu lač Bộ Tư pháp Hoa Kỳ nhá. Ih ƀuh yơh. Sa čô lač ok, ok tăm. Anŭn yơh dŏ arăng brơi ih mŭt hlơi arăng. Pioh arăng gai ih, pioh ih bi msao tăng găp, pioh ih bi ngă tăng găp ti hmâo tơlơi tŭ dưn. Ih ƀuh yơh. Snăn drơi thâo săng dŏ anŭn. Drơi phải tách đuổi. Yang ngă, drơi čang tơlơi dưi yơh msĕ si lač. Drơi phao yơh thaih tăm yơh. Một sống một còn. Ñu pia, si ngă drơi blah. Đấu tranh sinh tồn. Ih hlâo ih kâo djai, ih hlâo kâo ih djai. Thắng làm vua, thua làm giặc, dŭm anŭn yơh. Snăn tơlơi kâo mĭn yơh wa. Ok. Bơni abih bang met wa, anai, tlâo čô ayŏng adơi kơmơi, jih tơlơi yet lĕ mơguah anai, mơ̆ng mơnit mơ̆ng dŏng lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi yet lĕ kơ ană ƀôn sang tơtŭ čang rơmang. Mơ̆ng anai pơanăp či hmâo tơlơi rŭng prŏng, ƀing Yuan anai kơ ană ƀôn sang. Yơh lĕ, hmâo tơlơi blah, hai kơmnăng kơmnăng. Bơni abih bang. Dŭm anŭn tơlơi čăk lu.